de filmer. Alors, voilà le chemin de l'avenant bloqué. Madame, Oui. notre reporter sur place. Nous avons un petit arbre qui est tombé, qui bloque la route. Mince. Après, nous avons encore plusieurs arbres aussi tombés. Encore? Ah oui. C'est incroyable. Ce sont tous les chemins qui sont bloqués. Oh là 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 là. Où va nous mener cette aventure? Regardez, c'est 1, 2, 3, 4 branches qui bloquent l'accès. Et c'est une cascade de neige au-dessus de nous. Ça tombe de partout. Oui, madame. Madame, Oh, c'est trop beau, Toto. vous êtes une habitante? Regarde là-bas. Ah oui. Est-ce que le panier est validé? Je dirais que oui. Oui. Slam dunk. Ce sont les géants de la forêt qui percent le nuage gris. Dans ce manteau de neige, c'est la désolation. Si notre voiture prête à démarrer, on avait quelques courses à faire. On va y aller. Il y a une branche tombée et un câble qui est complètement en bas de la route. Heureusement, il y a deux autres voitures qui vont être aussi prêtes à démarrer. Bravo. Oh, une survivante au loin. Astrid Chara. C'est un bloqué. Un mot de la survivante. C'est beau. Non, non, c'est la désolation. Ah, on n'a plus d'électricité, on n'a plus d'eau, on n'a plus... C'était presque joli. Vent qui souffle au sommet des grands pins, joie du vent qui souffle, allons dans le grand vent frais, vent du matin, vent qui souffle au sommet des grands pins, joie du vent qui souffle, allons dans les grands vents. C'est magnifique. Bravo.